abantu abadukileyo apho ngondikhokheleyo ngowesine lo. But we said siyayazi bonke babanjwe kuba sasiyincedisa iprocess yamapoliseni. Yile nto sithi when you have friends funeka uzichoose ii-friends zakho kakuhle. Ayikho enye into esincedileyo apha, besincina abantu one by one sithi sawuthumela emapoliseni kuthiwa kuzojongwa into yoba i-security. Ndithi hambani apha, mbulelanga mntu mntu, mawungazojongwa security andiyothetha intwini. Kwake kwabiwa ifleet kamasipala, sayazi into yoba abantu abaye bakrokreleke ngokuqoqosha into zabantu xa zibekwe khelesi ngabaseNgcobo. Makuyojonga laa kamera xa uphuma, uba ayiyanga ngaseNgcobo sayikhangela kwalapha eMpumane. Kodwa itrakhi yavela ilayishe igqitha kulaa kamera xa uyanga kulaa ndawo yoPubs, itrakhi ngabaseNgcobo ngabalandela. Kodwa yayobanjwe Mthatha Nkosi uDudumayo for i-bail hearing kuba abarhanelwa okanye abantu ababulele uxoliseka bebengenawo amagqwetha enkundleni. Banikwa ke into bayavalelwa until i-6th ka-August. Nantsi ke into endifuna uyithetha, siphantsi uxabana phaa ecourt and andifuni sixabane nge-6. Ndingumntu ongumphumanto, ndiyayithetha ngoku bisixabanisile ndigqithe kuyo. Into esixabanisayo phaa kuthiwe Tata uBhomela i-ANC nefemeli sinikwa iisithi eziyi-60. Ndathi ke makuqala ifemeli ngoba lasuzukhuphisana nefemeli siyobona phaa ngaphakathi into yoba ifemeli kuhlela abantu abangaphi. Then the remainder it will be REC Troikas. Ndathula almost ngosihlalo. Ndifika upha ngaphakathi wena awuyo REC awuyo Troika, ufuna ndithini? Kopha kuthiwa lo sihlalo wethu ukhohlakele, upha wena ngaphakathi awuyo REC awuyo Troika. Honorable Councillor Lal has been sworn into council on the 4th of November 2021 as the PR councillor from the African National Congress. He has since served at Emalahleni Local Municipality as the whip of the council, as the portfolio head of infrastructure development and human settlements, and as a local labor forum member. To mention a few, under his leadership, the institution that is Emalahleni managed to install high mast lights in rural areas. We also managed to do road surfacing in form of pavings, and all 2 towns have public toilets. We were still looking forward to work with Councillor Lal. The municipality has lost a dedicated servant. Today we are officially closing his file as the councillor of Emalahleni Local Municipality. Izabi-80 negama lakhe lizawube ngekho mntu uhlele emva kwayo. Ndisondela kuwe family yamagena, ndisondela kuni family yamaTom, ndiziselikhandlela futhi ke ndicinga uba tata andinike wena elikhandlela. Also sizisa kuni ifoto kaXoliseka. uXoliseka ufunge ngo-2021 November nge-22 kaNovemba. Ebehamba ngenyawo estadium ekhatshwa nguMamtholo. Namhlanje ungqengqe ngomqolo. Sizothi ngxe kuni. Belicinga okokuba uyaqadaza leqa intaka elishiyayo, kodwa kwenzeka ngoku uThixo benika ikwanguye othabathileyo.
igama lakhe malidunyiswe. Xoliseka ke uMntakalali ebesisicaka esithembekileyo se-African National Congress nomuntu othe wasebenzela la masipala waseMalahleni ne-African National Congress kule region yaseChris Hani esebenza ngokuzinikela ngokuzikhandla nokuqinisekisa into yoba imfuno ze-African National Congress zibhekiswa phambili. Kunjalo msasazi, xa kukho imeko ezinje kuye kube khona ukugilagilana ngokwezimvo nangokwembono, kodwa ke umgama esolwanjwe ngamapolisa ekucaciseni nasekudakanceni into yokuba ngobani aba basolekayo kulo mcimbi uya usikhanyela ngoku into yoba kungenzeka futhi imbono esicacisela ngaloo nto inkulu okokuba noko masiyirule out into ye-political motivation. Iyasichulumancisa ke loo nto noxa ukufaka umntu kungenawuchulumancisa mntu, kodwa into yorulwa out kwe-political motivation, it is making us delighted because izawuzisa uzinzo kule ngingqi kaChonyana nokuba abantu bangakhombani bekhombana ngento bonke abangayaziyo. Emsasazi sesitshilo nabantu abalapha ngaphakathi phambi koba umfundisi athethe abantu abaninzi sele bethethile bathi dudwini kwikhaya labazili akuhlanga lungehliyo. Nathi ke sizeka mzekweni sizawuthezela kulo mnxeba mnye sisithi kunje kwintlanga zonke nabo mabalale ngenxeba. Amen. Amen. Phumla Mgebe, olwakho uqalise ulufezile.